Nirmala Kenyam Biakamal ka Noor online TV channel. Kejan Guas me Banarwach ka Malga Tuman Peace Initiative men Shawlat Rewicha ka Kenya Bantin Kontin Charlatin Banakalin Kel Wood Wundang Rawati Udame General Kolmanyang Udame Paganamu Canadian con tin lat kamal gatidien neme kuma South Sudan delegation udame nede konden chalga United People Alliance tinji deni kin kan lat gwaskel tin chalga UPA ka bondang wanten kontin kula taka dol ke kuma South Sudan men ban lat gwasame ta danen chikan lat keje alante murai kone la dol tuman peace initiative chaja kapchong Chaja kapchong lo do ba kapji chonga je kono lat you know kan kono ten be kun manani kan lat gwazama en mal kam so sudani karodian malat kare wich ka Kenya mene pin kuma Kenya mene pin William Ruto kene de konen charel kan wo kan mal be kan non kam bonni South Sudan kene kum South Sudan andola mo chaja kapchong kene tekan kalat mo kana lare wich ka juba kene de konti la government delegation shado la mo chaja kapchong kan lado kana lada kene to take don wadol ka kui transitional period no ba talk February 22 ki 22nd ala sianga jandangro widero ka pairo en dol mo kene tandi en tekaten ka kujamo cha dol mo chaja kapchong channel right kana me men man la very concerning kene konti la South Sudanese muguye na magwasa me kay jogo ma keleo ke jong na ro ajan right ko gor ka tarka me to ko kor ga jaga South Sudan telmra dien matakatan gwich kuma South Sudan ni jan odong melat kana tong mi no telne ti dier ka kwide dier ji wacha long ko la liep ne ko bigu mu gaba kana lat duno an kan an jog ma keleo telaka conclusion ke mishika kumatin de kularno kan shika agreed on something ka kwi o ishi na liure wika South Sudan ke enter ke en court o gedi lere shi kan ngade ku kan western time ka tin ko on let kan ka ko tela mal me chanan no kan tela dor mishi agui gwad me shi kan ladno shi kan chicken na chicken ka kwan chika bondang ro chicken ka kwan bon mutene ba kale tibulo nyur nyok ki bonta ba roj ba la nyoko mulat keje ka be keje no de kan ben ka solution mu go me da kan la da ser de chicken antama chala nyoko makana nyok shurun dien lo yire we ke juba ka chicken duam ko kan te kan ka dol ka min la dum transitional period ndana balat ke chanka jandang ro yire ro ka pairo mimo tetel misro de lat chana men wo ka manan ke lat gwasame ba kwen ke english ka ba jalo ya ka toknat no. The government delegation to the Taman Peace Initiative is expected to return to Juba this weekend. While Gajano and Bon Neshiwa, Kataman Peace Initiative, Malakare, Wake Kenya, La Bon Kume, Egajano, Kajan Jogam Degalu, which Ki Jogan be Degalu, which Kajuba. It can take a dollar Wugatin. According to government delegation rapporteur Martin Elia Lumuro, dana chirach ka kwiko kan bulo jokote ka dol mo ka tin tongomi kan some of the members kan ka part of waladone. He says some government delegation members are part of National Transitional Committee and High-Level Committee on the implementation of the 2018 Revitalized Peace Agreement. Ne to la tekere malka ki ke ne te konte te bon andan la malat ke tegatin la chika male chalat karun kin dang re badek jen ejen wala re witin winemi. Dr. Martin said the return of the government will not hamper the Tumani process. Kan mu ko lun jok re dul kono mo kan che ngade bi yar
shamal tuman che biyar chana men we jogo ma chana ngaje no gadu jwal shamal che tani already wa men chakula no iche kuma spele mayo pin da krema chaten ishe chamale cha tan ke 2018 okay runkin dang rawol badda ke je bridge ke che je yar ko chu kuma shi ko right ke seven gadu jwal ka pin ka chu jayo chu gan no no mo ka chu kuma shi ka agree ke shi ko ren mat ka ne de content la kuma dung spele mayo ki gwa faction mi mo shi ne de content la delegation nyin spele mayo ki gwa faction chi bere wiki juba kana timo kan winami gui kana bona ka raida na shala da jan wuda shala martin elia lumoro me ka ran kuma ke ne de content goro jan dong bi de malmo de kan no kan ni en bona sha gagrar la bon gerald simon garwidwel gui kana dong ba ben participate bo ka gentleman peace initiative don jan wo ka more wiki juba ko bunawo nyo nyurtin no bi nyurtin dong bune ti ba ko nyo mnon ka ke ba ko matre rei mal kana me ka tumane peace initiative mi gwejen ro bet ka rik tungwan long to borian lat ka do branen dong bo ko kana ngaje no be spell mayo kit gwang be kana nok ko ken they were not part of Tuman Peace Initiative no wat lo kana ja nyen ku kan lo te ka duol ko kieno be kan mal be kan onyo ko mugor kana um all right it did not mention when the delegation will return to Nairobi for the talk nanaja kan chang dan bugulu njo kan lat ala misha paul la vacan cha fale no bang no la lor no lo china lunjok ma ngom to ko Tuman Peace Initiative ka man ngai la plan la de kenyam by schedule ba jala la ubnaje ka changa men ngai kona me lat ka mala jala ka bine lunjok changa me jen ka etelami sha men shin no changa den no so munyo de gwano Tuman Peace Initiative take a doubt ke take a do metrede ko kan bin ka conclusion talmi kan lat ka dobe dana liuna askaje rewi ka South Sudan ke dobe dane me ci korje to ko de mun nonga ko dong de larno ne de kono dong de tarka me dane nang nawro ngaje ke me ci tok de spell ma kit gwang faction dong kan de kon dong de no model lat ka tay dane sa nore annaka je ka tay dane ci kum ke me yadi chen warna ka je rewi ka juba ko most of the people de ko annaka nore no chu dagre role South Sudan amlat ke no ku ka root cause ku kana lat ke matuo kone ke dong tek mra diem gui kane je no bukane yaleka quick con mandan deten du no mende lare jene ajeno kum so Sudan ngode ken no re malka jenande lare cause kene ti ti chalka United People Alliance tiga dini gini kana mat quick con what will happen in Juba ka ta danen melekan ngwana ke jamana achan wo woniam Dr. Martin added the parties agreed to expand institution establishing the remaining provision for the implementation of the revitalized peace agreement to include the opposition and stakeholder. Now that we have agreed to form a committee to fine-tune, harmonize this issue on the root causes, we form a little committee and then we move on to discuss the relationship between Tuman Initiative and revitalized peace agreement for 2018. Mugi kono gwazi ke chigaruri le nyok mo ka bondo dien bunyo ko nyuru nyok la bon Tuman Peace Initiative me kana bon wal ibna lo nyur kan bun to bu nyur nyok this is a delay man tactic delay man min nyod no to bikan name bikan jaga janya long remember this is a waste of resources okay te dong de long na waste South Sudan nyok delay man mala no ko re no tongwan cause binere content la ji wuj bikan gujeno angum jandor ka ja so la backfire chanchi kana bangat the challenge we have addressed is to remove anything that is repeated, anything that is contradictory, institution that contradicts the institution already established, but we agreed to expand them in order to include our brothers and sisters in the implementation of the remaining provisions that are going on outstanding. At that point, our chair, the head of delegation, decided that we would adjourn and that we would return on Sunday because we have a task to do in Juba where the extended transition state started on 22nd and we have to prepare ourselves to usher in that transition. This come after the mediator is scheduled to win up the Nairobi peace process for South Sudan by Friday.
So mi jini gwi je gwad me chicken chulare benel jok ka ba dol me ba ja kapchong so without any reasonable things me dong de ne ko kende ko convince but ano pel kan dol ka wo kere which ka sa Sudan ka juba ko te ka dol tong mi ka this is the main dol men kwa kulela hope ki ngadan kwa la shol je timani peace initiative so maybe don't gonna parwech who knows so ajana go de nyoy kel ngode there's doubt get man peace initiative tel mu gam shoda lot but let hope that never be ba mu gabe no ko jenda lep ke joy dia re wi ke South Sudan gan bi tamal ban jëm redin bye